Konet promoter Clear Ocean, inn gagn bay, ki pa pe respekte ditou depi novam lane dernier. Donk, misie Jhugroo, si ou anvi, koumadir, met lord, ek deza, koumadir, fer nou gagn 915 met laplaz enn sel kout, me met enn lord deza avek bay Pomponette, li fini bizin cancel sa. Donk, li bizin sa minis la, aret zwe boure, aret zwe kasiet. Clear Ocean pena enn kik track record dan ranz lotel ek manage lotel. Clear Ocean se enn konpagni morisienn, kot ena Morisien ek Sidafrikin. Bann Sidafrikin ki ladan, konpagni apel Pelangi. Mo invit bann kamarad media check website Pelangi. Bann la mem zot dir, zame zot pa'nn ranz enn lotel dan zot lavi, zame zot pa'nn manage enn lotel dan zot lavi. Donk deza zot pena track record. Apre sa, nou pe trouv enn opasite finansier, e samem kot nou pe kalkile, be eski, mo panse lapopilasion nou lizie inn ouver lor sa model kouma Alvaro Sobrinho vini, lot, sa fer tou kalite fasilite pou li, e ena bann larzan ki pe vini ki pa paret tro korek, me kan, donk, nou pe trouve ki nou pe gagn zafer ek enn dimoun ki pli souvan li an likidasion, an fayit, li pena track record. So lis ki dir li bizin koumans konstrir enn lotel, pa pe kapav ranze. Malgre sa, le minis Jhugroo, kan pe dir, li inn avoy enn miz an demer an desam dernie pou dir pou pa renouvle sa lis la, inn marke dan bann kondision lor Minister Housing, dan lalwa, within 48 hours, kan enn dimoun pa pe respekte kondision so lis, le minister a le drwa dinisie deswit bann prosedir pou repran lis la. Nou ti avoy li, donk, le 7 de novam, zafer la ti, so lis inn tengn, li ti ena ziska le 7 novam pou koumans konstriksion. La mi desam, nou avoy enn miz an demer, ziska zordi pankor gagn repons par minis Jhugroo. Donk, ki manier, ki zafer ki pe anpes le minis Jhugroo, depi mintnan konbien, 6 mwa, 7 mwa, ki li pa mem kav koz Pomponette, ki kasiet deryer, sa selman nou met kes Lakour Siprem. Dapre nou, nou pe trouv enn pattern. Enn pattern, nou pe trouve, pran enn bann espes gran promoter sorti Lafrik vini, sa selman bel, bel businessman, businesswoman, ek ler gete, tousala, se bann eskrok. Kler ek net, ki se ankor enn skandal ki pou vinn ternir larepitasion de Moris antan ki enn sant dafer ek enn sant finansie. Parski 12.8 miliar roupi, mwa nou dir li bien souvan, li enn sif ki irealis pou fer enn lotel sa, hein. Enn lotel, li dan le 2 a 3 miliar roupi sa. Pa 12.8 miliar. Mo redir ankor, airport Plaisance, nouvo airport Plaisance, li kout 6 miliar. Sa, enn lotel pou kout 13 miliar. Pou enn bann dimoun ki zot lwaye, zot pa ti pe kapav peye dan levek. Nou pe lans enn kanpagn apartir azordi kont le group Marriott. Le group Marriott, se pli gran group lotel dan lemond. Li deza ena trwa lotel dan Moris. Saint-Régis, se enn lotel Marriott. Le Méridien, se enn lotel Marriott. Westin, se enn lotel Marriott. E la, katriem ki zot anvi mete, se le Sheraton Saint-Félix Hotel Mauritius, a Pomponette. Be nou pe dir li, be si vremem tousala to sinser, to bizin cancel to partnership avek Clear Ocean Pelangi. Pou linstan, nou ti pe dir, nou ti pou al egalman ver bann tour operators etranze, internasional, ki avoy plis touris Moris. Nou pa pou fer sa deswit la. Nou pe donn Marriott 2 semenn. Nou pe donn li ziska la Journée mondiale de l'environnement, ki le 5 zin. Mo panse Marriott, parski nou pou fer an sort, la nou pou explike, savedir pou explike kouma tou Morisien, tou dimoun ki interese lor Pomponette, nou pou avoy email a so CEO. Korek? So ladres email bien sinp, arne.sorensen@marriott.com, nou pou trouv li. E nou pe dir tou dimoun, kan avoy email, bon, nou prepar enn text, si dimoun kapav anvi servi li, zot servi li, zot kapav download li depi lor nou website. E met nou an kopi pou nou kapav swiv. Donk, nou kre enn ladres mail spesial, pomponette@aknl.net. E nou pe dir tou dimoun avoy, tou dimoun ki interese, enn zafer bien sinp ki ou kapav fer kot ou. Si ou pa'nn reysi vinn kraz baraz, pa enn problem. Si ou dan deor Moris, pa enn problem. Zisteman, ala enn aksion sinp ki kapav fer. Nou tou parmi nou, nou fer mailbox Misie Sorensen dan Lamerik laba, nou fer so mailbox klate. Tou dimoun, nou avoy li mail pou dir li no to Marriott grabbing the public beach of Pomponette.